Thank you, my lord. Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Hallo! Winter Teil 2. Offroad-Buggies. Boah, anders nice. In der Dirt. Nein, ich hass eigentlich sowas. Also, es gibt net viele Autotypen, die wo ich net mag, aber Buggies gehören absolut zu derer Sorten, die wo ich net mag. Ja, Buggies und Offroad-Autos, weil es ist einfach fuck. Offroad-Autos gängen, aber net auf der Offroad-Streck. Tschüss. Was bist denn du für ein Monster? Ja, ist ein Beetle. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hui, hui, hui. Ich hab den Größten. Ist doch wahr. Mensch, Meyers. Oh, leck. Ja, er schubst mir noch ein paar Steine um. Ja, das treibst du davon. Oh, leck. Faire Rad-an-Rad-Duelle. Kriegen wir hin. Hast du den noch? Ja. Der war aber knapp. Ich weiß. Ja. Deutlich mehr Beschleunigung wie du. Ja, die hast. Oh, leck mich am Arsch! Was denn? Da hätte mich jetzt fast die Bande ins Aus befördert. Kann doch gar net sein. Hab ich den gekriegt? Ah, fuck. Hat lang gedauert. Oh, ich hasse die engen Kurven. Warum? Die sind doch geschickt. Ah ja, so eng. Ich mag's eng. Der Manuel fährt vorn weg, wie wenn's sonst nichts gäbe auf der Welt. Ja! Ich sag ja, ich hab den Größten. Groß und breit gibt Sicherheit. Weil ich so groß bin, so schlau bin. So rank und schlank. Ja, das trifft eigentlich net auf mich zu. Ja, groß bist du jetzt auch nicht, wir sind gleich groß. Keiner von uns ist riesig. Ich sag ja, das trifft jetzt nicht auf mich zu. So, bin wieder da. Back on point. Was? Ja, ja. Du bist noch oben, dabei bin ich schon unten. Gib mir Mühe, Boss. Ja, ja. Das kenn ich bei dir schon. Oh, der flitzt da unten umeinander. Hi, Mando. Hallo. Ich seh ihn so unten auf die Straße raufgefahren. Okay, mir jetzt hin. Oh, leck. Oh, sauber, zu wenig Bremskraft. Keine Bremskraftverteilung eingestellt. Okay. Mehr Bremsdruck. Ah, leider, leider, leider. Locker, easy, Erster. Also ich bin eigentlich jetzt davon gefahren, dass die Hälfte auch nicht. Red Bull. Verleiht Flügel. Hier auf der Karosserie. Wo ist denn das her? Das Red Bull-Zeichen. Ja. Öffentliche Sticker und so. Öffentliche Sticker. 1 zu 0. Sticker. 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 Haben wir auch einen Sticker zu Hause. Wie da mal mit der Cafeteria. Cafeteria. Das ist nicht Cafeteria, sondern es ist Cafeteria. Cafeteria. So wie Bullterrier. Cafeteria. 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 Martin. Meine Cafeteria. Martin, wo ist die Cafeteria? Ich will eine Leberkassemmel von der Cafeteria. Eine Leberkassemmel. Geh weg da! Ey, jetzt! Hau weg mit deinen Gstackselfüß da! Ja, noch immer deinen größten. Oh Gott. Wickel mich net um Kurvnummer. Was san denn des für Leichenwogen? Ich weiß net, die san seltsam, gell? Schaut aus, wie wenn e Sarg oben draufgelegt war. Ich glaub, die kündigen das Ende von Forza Horizon 4 an. Ah. San ja nur noch 2 Monate, oder? Ja, irgendwie sowas. Das heißt dann zwei Jahreszeitenrotationen haben wir noch. Dann war's das mit uns. Oh Gott. Ciao. Bella ciao. Oh, leck mich am Arsch. I'm the last. I'm the last resort. The last resort. The last resort. Aber ich geb my best. Your very, very best. My very best. So, also best Stinkkopf of the world. Ich seh's zumindest schon wieder. Nein, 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 VW Beetle, nein, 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 nein. Das is e Dingo. Dingo. Das is kein Beetle net, das is e Dingo. Okay. Glaub schon. Aber was weiß ich? Ja, das nur mal, was am knuffiger ausgeschaut hat. Was weiß ich, das weiß keiner. Gesundheit. Ah, leck mich am Arsch. Na, gewiss net. Warum net? Das tut nicht gut. Also. Hallo. Oh, du spinnst e wenig. Was war das? Ah, hui! Ah! Scheiße. Ja, genau. Hallo, Mann, du! Ich hab das schon wieder verpasst. Du stehst grad an dem Baum dran. Bist das du? Ja, den gleichen schon wieder verpasst. Ja, es wird jetzt kritisch. Ja, kritische Situation. Aber anders, du. Ja, ich glaub, das is nimmer viel drin. Schauen wir mal. Ach Gottchen. Das Feld ist vor mir. Mal schauen, ob ich ihn in der dritten Runde endlich einmal krieg. Wo bist denn du? Was? Oh mei, oh, stimmt, du bist ja nochmal zurückgesetzt worden. Ja, freilich. Schlafst du, oder hörst mir du eh net zu? Jo, aber ich hab grad überlegt, du müsstest eigentlich direkt hinter mir sein, aber du bist dann nochmal weiter aufgeholt worden und deswegen. Ja. Na, geh weiter, Zeug. Zieh, Junge, zieh. Zieh dich aus, kleine Maus. Mach dich nackig. Ah, so viel Blödsinn schon wieder. So geht jetzt ebbs, so geht jetzt ebbs. Auf geht's. Da geht jetzt ebbs. Ja, ja, bei mir geht's in Checkpoint wieder zum Verpassen. Das geht bei mir meistens. Oh, ja, ja, das war knapp. Hab schon wieder verpasst. One davor. Also. Ich bin gar net so weit gekommen. Ah. Na komm. Na komm, na komm, na komm, na komm. Ah, leider, leider, leider. Ah, zu spät auf der Bremse. Was für e Bremse? Alex! Ja, 8 is auch bis jetzt schlecht. Ah, das war jetzt net unser Streck, das tun wir jetzt wieder weg, gell? Das kann jetzt gar net sein, net unser Streck, hallo? Nein, das is ein Jojo, super. Die Streck, die war super. Wenn man net einmal in der Runde den Checkpoint verpassen tät. Ja, so im 4 kämmer. Oh, was hast du für ein Ding? Alumicraft FE? Ja. Aluminiumcraft. Ich hab den größten. Ist das für Minecraft? Ich weiß nicht. Nein, die Leichenwon freuen sich jetzt. Ich versteh die Frage nicht. Was für Frage? Ich auch nicht. Ach so. Was? Was für Frage? Ich auch nicht. Oh, Leit. Heut is schon wieder alles summ. Heut is schon wieder alles summ. Is schon wieder ein guter Sonntag. Jetzt geh auf die Speed. Oh, das war aa das. Is zwar erscht 11:30 im Vormittag, aber ich geh jetzt auf das Bett. Ja, hast schon recht. Genau. Ja. Oh, Leit. Heit is eh nix mehr ausgerichtet. Na, es is der ganze Tag beim Deifi. Wenn die Aufnahmen so angehen, dann is der ganze Tag beim Deifi. Tja, das hilft doch net. Warum stehst du vor mir? Ich wollt dich wieder aufhalten. Weil ich der Fixere von uns zwei bin. Das kennst du jetzt auch schon. Oida. So, vorn weg, Schäbern. I come to you. Für den Bill Gates. Hey, so weit bin ich noch nie geflogen. Oh Gott, schon wieder auf KI. Geh weg da! Alter, die scheiß KI, das is, ah! Boah, da der Raum! Ja, der Wahnsinn. Der haut auch gleich, ja. Okay, alles klar. Oh Gott. So, KI, du gehst jetzt einmal weg da. Die kann ich net brauchen, ich muss jetzt da Jagd machen auf den Mann, du. Okay, alles klar. Alle hoppa. Alle hoppa! Oh, leck, leck. War gut. Oh, leck. Na, oh, das Handling, das is so shitty. Shitty McTitty? Shitty McTitty, ja, der Mann, du neben mir. Ja, okay. Oh, schon wieder kein Bock. Nein! Oh, sauber stark verbremst. Das war gar nix. Nee. Na. Oh Gott. Oh Gott. Oh Gott. Entschuldigung. Oh Gott, oh Gott. Haben wir schon. Oh Gott. Fahren wir mit? Ja. Fahren wir mit! Es geht! Da, die Kisten! Oh! Blödsack! Haben wir schon. Kriegen wir. Und auf die Banden. Und weg! Kriegen wir hin. Ich fühl mich leicht verarscht von dir. Na, wir geben's. Hallo, wer blockiert denn da die ganze Streck? Das ist gut. Jemand, wir haben noch einen. Na, das ist gut. Oh Leit, oh Leit, oh Leit. Da dran gescheppert, da dran gescheppert, im Mangel umgefahren. Umgefahren, du hast mich blockiert. Ich hab dich nur noch vor mir hin und her geschoben. Weißt du noch, vor dran? Bitte. Oh Leit, oh gut, wenn's euch genauso gefallen hat, liken, hypen nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Am Sonntag geht's weiter. Tschüssikowski. Ja, ciao, ciao.